En mataka binagani ko mataka rungu toka wakilay to na baga turumbo to ni vanua ken kena uku to na loloa sarabi to na lomalangi kena reiti ko na ran na tau na uda ya nangai to na ngauna en singa binagani ko na nondaru ya wa talngani ken rongodi na nondaru serikali na maki wekem ni nandau na wakanda ni ndau nana maki tiku makina en be mataka ket sarmoniti kina singa baka romboka ro talngani nangai ndau sema tiku makina and the Facebook page ni Viti FM. Na boleh serta dengan menindau berita Viti komai mereka wawarita ketiko serikali nga ni nunggu nana lenga tiko mai Australia en ngaunongo ya bikim ni na ndo berita komai kakene ulu tanga tiko wanakula mboyawa. Na idodho ni serikali mesa tebuki wakamata ni mbetaki na kena itukuni. Weiboroki na kadhi isa sa tawambuluti ke reme wusoti ke ubodia wakabundi. Wakatulo saka ki nailanga wakaturanga sa waki e naroi na turanga na tuimoala. Namundo seni wanakula tumbo ka seraka maloko sadoriti me salu mboyawa. Randini talatala seni rewa saoti oele. Irongo ni adamo da uwaka mene. E obidi kaya na itobo binaka itundei. Kai na buku ni wosivi mena watu talei. Tabi bakadakadaka sambiu nondavitia. E abutaki na mboke e loma i Australia. Maini lotu e Griffith nrau sabiria ke na ingutau dhoko sara kon rau solia. Wewe kani binaka sa tumbu kalevo. We tumber ni lotu i chisu e tawadengo. Sorosila ke na wanga e sili sebo ke mami wakati tau dhoko melubemu. Tamadanga ko Griffith ko tina nuitaki. Kondau watamati tu ena loto kena itabi. Itabi ni ndushimaki sala kilomalangi. Endai na sala ongori ko samuri ayani. Na mububale baka loto endai e samburoro. Ni wei baka loto taki nga nanomu itobo. Itabi baka tina ko wasea be kema mi taudoko. Tarambewa ni vengaravi na loto e satoso. Diba metalebe lesu ke mui wala ngauna. Ndrau ni beba ni mosiongo me rawa ni umbasuka. Sewa ni salewai me sadhava ke nambola. Suka kinandavuke mo sana modeno e tumba. Lama ni no mububale au ndangawa e musitiao. Na kena itu waki kede o tuwana waga matao. Sa tambalesi endona nduru isa sa maumau. Sa mbiutu na bubale ke na kena i wagrao. Sambo sadha wana nomu itabi randini talatala. No monoke ni vinga ravi sana mai rumbe bata. Ni sa senga na linga mangosa e nangai tawana. Ke mui walambula na lubemo e rau sandangaba. Tawai ali rawa ve ke mami na bonga ni ndomomo. Na ndomo e vei wa tauke ni taki kandau siro sombo. Endai sa rongo wolinga na ndawui ni luloko. Ni nomu mata ni singa talei isa sombo sanromo. Na italatala mo wape ko itakitaki ni menroai. Sana linga indua taki na dhaka ni veitalai. E osiwaki eko ni sana senga ni olesu talemai. Kasambolea me kanawoli embele ni lalakai. Na idodho ni serikali ongo kereme sadokia. Serikali takinga na mbula sa senga ni kuria. Sa muria yani na salabuni enda tawandingia. Lesu kilangi weko aya na kalonga embulia. Lolama mai Swan Hill e diri au yani. Mosi ni tawandolei na wei susu langi. Sa taluwa koso na isuai ni nomo vengaravi ke na iwawa ni kauta na kosipeli langi. Me kalonga tasaga na ngole wei tamanda. Ni savonga be iko na wosa ni ala. Ndina e na kaya vida muri iko na nomo iwala. Dhuru ki na mara o tau mundo ni nonda turanga. Mode manda rendini talatala seni rewa singa ni sudu binaka. Abikem ni na ndobo de tiko mai na singa binaka ni indai na nondaru serikali mai dingo mi rauti ko na kena yaua e na mataka binaka ni kua ngai boga nuni binaka levo. Ni na somo tiko na boga dengo ki na loma ni bobale boga turanga. Sama tiko na nonda wanua mbau sartalanga ki na mai Australia e na ngauna nrendre lako dhurumingo. Kasabani ni binaka bolana na serikali. Na mai mbalolo tu ni boga nana na serikali taki. Viti FM na rua tolundua Waimanu Road e so wangi dauna maka. Moniti kina boga romboka e na vei ma mani